Yes, cyane mbifuriza igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha, kuri rero turi mu masaha ya mu gitondo, umugoroba mwiza, kuri rero turi mu masaha ya nimugoroba, igicamunsi cyiza, kuri rero turi mu masaha yo ku gicamunsi, kuko hano mu Rwanda turi mu gitondo cyo ku itariki zigera kuri 18 z'ukwa gatanu, plutôt z'ukwa munani, 2025. Birumvikana rero tuba tugarutse by'umwihariko mu cyitwa amakuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripuko kugira ngo tugende tubanyuriramo, tubabwire uko situwasiyo ihagaze mu gihugu cy'u Burundi, ndetse no mu bice bigiye bitandukanye birimo AFC intare za Salamwe. Turagarutse rero tugarukanye byinshi bigiye bitandukanye, nyamuneka ngira ngo tuze kuba turi kumwe muri ano makuru rwose kugira ngo by'umwihariko tubabwire byinshi. Ubwo rero rwose murabizi ko tubanza gusuhuza abadukurikirana bari mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se abadukurikira, reka tubanze tubahe ikaze kuko rwose nyamuneka badukurikira bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi badukurikira bari mu gihugu cy'u Burundi. Mu gihugu cy'u Burundi baba bari muri Komine Mujejuru, baba bari muri Komine Murangara, baba bari muri Komine ya Tongo, baba bari muri Komine ya Kinazi ndetse n'andi hagiye hatandukanye, ndetse no mu gisagara cya Bujumbura. Tubahaye ikaze tubikuye ku mutima. Badukurikira cyane rero by'umwihariko bari mu bice bigiye bitandukanye, ngira ngo nyamuneka murabona yuko rwose tuba twamaze kuba twiyeranja kugira ngo amakuru abagereho, kuko rwose munyemere mbabwire yuko badukurikira bari rwose hano muri Kenya, Tanzania, Malawi, South Africa, bari Zimbabwe, bari hirya no hino, bari za Uganda, za Congo. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Bari ku mugabane w'Uburayi rero mu ntara ya gatandatu diaspora, bari mu Bubiligi, bari mu Bufaransa, bari rwose hirya no hino, United Kingdom, bari Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari mu ntara ya gatandatu ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye. Tubaye ikaze ku mugabane w'Uburayi. Ariko mwari muzi ko Uburundi rwose ngo umuriro wacana uturuka ahitwa Rusizi ya mbere na Rusizi ya kabiri? None Umurundi mu minsi yashize twaraganiriye, abaravuze ati aho niho dukura umuriro ducana uturuka ati none mu gihe intare za Salamwe cyangwa AFC twirwaneho yahageze, ati ubwo si bazadushyira mu bihano by'ikizima? Ubwo rwose nyamuneka uko igitoro cyabuze birashoboka yuko rwose n'umuriro ushobora kuba ikibazo gikomeye cyane muri rusange. Mu mvura nyinshi, mu byondo byinshi, mu mbeho nyinshi, nta kintu gishobora guhagarika iza Salamwe. Ayo niyo makuru arimo agenda tugeraho. Ibyo si byo tuje kubabwira, ahubwo munyemerere nyamuneka twinjire mu gihugu cy'u Burundi, dore yuko rwose ariho twinjira tukimatatura tukababwira byinshi bigiye bitandukanye biba bikomeje kugenda bitugeraho muri rusange. Yes, ubwo rero nyamuneka munyemerere by'umwihariko rwose duhere hano mu mujyi wa Uvira. Umujyi wa Uvira rwose byawo byamaze kuba gateranzama kanyirawanzama. ubu tuvugana rwose amakuru ndimo ndakira aremeza ko umujyi wa Uvira indani rwagati muri iri joro ryakeye amasasu yari menshi cyane, amasasu rwose yavuze ku rwego rwo hejuru. Ibi bikaba byanatumye abaturage benshi rwose bakuramo akabo karenge, benshi bari gukuramo akabo karenge bagahunga. Ese bari guhungiraho bimeze bite? Ngira ngo turaje tubyinjiremo tubive imuzi n'umuzingo, tubaganirize tubabwire uko situwasiyo ihagaze. Turaza gusimbukira mu bice bigiye bitandukanye tugende tubapudetinga, turaza kunyarukira mu mujyi wa Bujumbura, tubabwire ibya CNDD-FDD, tubabwire uburyo CNDD-FDD irimo icikamo ibice ndetse kugeza amagingo aya ubu tuvugana ishobora kuza guhura n'akaga gakomeye cyane, nyuma y'uko uwitwa General Prime Niyongabo atarimo aracana uwaka na perezida w'igihugu cy'u Burundi ariwe rwose General Neva. Ubwo rero rwose ibyo bintu nabyo ni bimwe mu bintu byakomeje kugenda bivugwa ku rwego rwo hejuru, ndetse binavugwa mu buryo navuga ko budasanzwe.
andi makuru turi busimukiremo by'umwihariko muraza kunyemerera tugaruke gato ku banyapolitiki bagiye batandukanye, ariko tuze kugaruka by'umwihariko ku witwa Agathon Rwasa. Agathon Rwasa rwose ni umwe mu banyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi mu gihugu cy'u Burundi, ndetse wanamaze kuba yambarira urugamba avuga ati leta ya Kinshasa ibyikora rwose ntago bizayihira, ndetse ifatanyije n'igihugu cy'u Burundi. Ubwo rero ibyo nabyo biri mu bimwe bikomeje kugenda by'umwihariko biteza ikibazo gikomeye cyane, ugasanga bamwe mu banyapolitike nanone mu gihugu cy'u Burundi uyu mugabo bari kugenda bamugirira ishyari ku rwego rwo hejuru, ngira ngo turaza kubikomozaho. Hari inkuru nahoze mbona yacicikanye ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, intare zasambwe rero ngo zavuze ko ngo Kinshasa yaba irimo irategura intambara mu bice bitandukanye. Amakuru rero ava muri intare zasaramwe avuga ko hari n'ubwato bubiri bwabo bwabanje kuzana ibikoresho biciye muri Uvira ndetse na za Karemi, ngira ngo ibi twarabibabwiye. Mu yandi makuru rero AFC M23 ivuga ko yabonye ingendo z'ingabo n'ibikoresho byinshi biva mu bice bigiye bitandukanye mu gihugu cy'u Burundi. Kindu kandi ze hamwe byavuga Kindu byerekeza Shabunda mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, Kinshasa zerekeza i Bujumbura by'umwihariko mu Burundi, kugira ngo zijye ziva ahitwa Bujumbura zihita zigana mu mujyi wa Uvira, ziva Kisangani zerekeza Barikare ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Intare zasambwe kandi zivuga ko barimo ko rwose ngo bararenga ku mategeko y'ibiganiro by'Idoha muri Qatar gato, ndetse Kinshasa ikaba rwose ngo ikomeje kugenda igaragaza ko ngo ibintu bitoroshye, ndetse iza kurwana umuhenirizo kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo. Ntumbaze ngo ni ibiki biri bijye ku murongo, ntumbaze rwose ngo n'ubundi muri bwa budasa bwawe ifatanyije n'abarundi hari ikintu kidasanzwe iri gukora kuzasambwe. Yes, birumvikana rero ibyo ni bimwe mu bintu bikomeje kugenda bivugwa. Nyamuneka ndetse tukaba tugiye kwinjira mu makuru nyirizina mu buryo burambuye kugira ngo umenye byinshi bigiye bitandukanye. Gusa no mu gihugu cy'u Rwanda turaza kugenda tubabwira byinshi bigiye bitandukanye by'amakuru arimo aragenda rwose avugwa. Ndabona rwose amakuru ari menshi cyane arebana n'umutekano, politike na diplomasi muri rusange. Reka gato manze mbere kuri ino nkuru y'abasirikare benshi rwose bakomeje kugenda bagaragara mu myitozo navuga yuko idasanzwe by'umwihariko mu gihugu cy'u Burundi, ariko nyuma yaho n'ubundi bikarangira boherejwe ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni amakuru yangezeho ku isaha ni amakuru yangezeho ku isaha rwose y'isaha 12 n'iminota mike cyane rwose, yemeza yuko ngo abasirikare benshi cyane ngo barimo baragenda bakorera imyitozo by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye birimo nka Kibira, ahitwa za Mbandaka, mu bice bigiye bitandukanye rwose birimo hano za Kibitoki, barimo baragira gutya by'umwihariko rwose ngo abenshi bakerekeza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko mu bice by'umujyi wa Uvira. Ndetse kandi amakuru mfite ngo ni uko barimo baroherezwa ku bwinshi, ndetse isaha ku isaha ibintu bikaba bishobora kuza guhindura isura. Imirwano ikaba ishobora kuza gukomeza mu buryo navuga ko budasanzwe. Amakuru rero akemeza yuko rwose ngo mu gihe ibintu byaza kuba bikomeje rwose ngo bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane, by'umwihariko rwose mu gihugu rwose cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ubwo rero rwose ibyo nimuza kumva bikomeye, nimuze kumbaza ngo bimeze bite, muze kumenya ko ibintu byamaze kuba bikara muri rusange. Ikindi kintu kirimo kiragenda kivugwa, nahoze nkurikirana amakuru menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi, nuko kugeza amagingo rwose igihugu cy'i Burundi nyamuneka gikomeje kugenda gikora buri kimwe cyose, ariko ibyo kirimo kirakora n'ubundi bikaba ari bimwe mu bintu bikomeje kugenda bigaragara yuko ari imfabusa ku rwego rwo hejuru.
bikaba bikomeje kugenda bigaragara yuko ari imfabusa ibyo kirimo kirakora ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero mu mujyi rwagati imyiteguro idasanzwe biragaragara ndetse n'ubwoba abarundi bafite ngo bikaba ari ibintu ngo bijyanye no kuba rwose isaha ku isaha ishobora kuza by'umwihariko kuba yakora ibitendo ikaba yakigarurira by'umwihariko uburyo bwira ubwoso n'isasirambwe barimo baragenda bavuga yuko zishobora kuza kwigarura umujyi wa Uvira ndetse bakavuga yuko ibiba bishingiyeho bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane by'umwihariko ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuko umujyi wa Uvira urumva nyine mu gihe uraza kuba watatswe n'intambara n'imirwano, ibyo byose ni bimwe mu bintu biraza guteza ikibazo gikomeye cyane. Yes, ni ukuvuga ngo rero by'umwihariko uwitwa General Prime Niyongabo ndetse na mugenzi we General Neva umuriro urimo uraka rwose ntabwo bari gucana uwaga. Impamvu rero ngo yaba irimo iratera ibi byose ngo nuko uwitwa General Prime Niyongabo atatikizera Neva habe namba ndetse ngo isaha n'isaha ngo uyu mugabo ashobora kumukimbiza, by'umwihariko ngo nyuma yuko amenya amakuru yuko uwitwa General Prime Niyongabo we arimo arashaka umugabaho ibitero mu rwego rwo kugira ngo amusenye amukure ku buyobozi none asigare by'umwihariko ayoboye bimwe mu bice bigiye bitandukanye mu gihugu cy'i Burundi. Ibyo rero nakomeje kugenda mbikurikirana byose mbona bishobora kuza guteza ikibazo gikomeye cyane i Bujumbura, nyamara n'urirwo bariho rutaboroheye kabisa. Dr. ni mu gihe kandi DRC yo irimo iriyamiriza igenwa ry'ubuserukira Kenya mu gisagara cya Goma. Kenya muzi ko rwose yazanye ambasaderi by'umwihariko wayo mu mujyi wa Goma. Igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rero kiriyamariza igenwa ry'umushyikiranganje wa Kenya mu gisagara cya Goma kiri mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Ibiro by'umukuru w'igihugu wa Kenya rero byarabisobanuye, byasobanura urutonde rw'abagiye guserukira icyo gihugu hirya no hino ku isi. Kuri uyu wa gatanu rero igenekerezo rya 10 kuri uyu ubwo ni wa mbere igenekerezo rya 19 ukwezi kwa myadagaro. Iki kirimi bari kwandika noneho bayege kwezi kwa mwandagaro umwaka w'2025 mu biro bigiye bitandukanye by'umwihariko by'umukuru w'igihugu wa Kenya hagiye hagaragaramo bimwe mu bintu rwose bigaragaza ko nyamuneka abayobozi bagiye batandukanye bagiye koherezwa mu bice bigiye bitandukanye. Ubwo rero ni nayo mpamvu bafashe n'umwanzuro wo kohereza n'abandi i Goma. Ubwo rero nyamuneka birumvikana yuko ubwo icyo gihe nyine baraza gutuza i Bujumbura ibintu birakomeye kandi bikomeje kugenda bifata indi ntera. Ndetse mu makuru ndimo ndakira nuko mu mujyi wa Bujumbura nyamuneka ibintu byongeye guhindura isura. Impamvu ni iyihe ibintu byongeye guhindura isura? Nuko ubwo bari bwose kuko icyitwa umutekano ushobora kuza by'umwihariko kuzamba, ariko ibi bigizwemo uruhare n'ubundi n'abanyagihugu. Bamwe mu bashikiranganje rwose bayoboye igihugu bashobora kuza kubigiramo uruhare kuko nabo ubwabo rwose bari gusubiranamo ku rwego navuga ruri hejuru muri rusange. Muvandimwe reka ariko mbanze mutereke mu numve nawe ibyo avuga za Uvira ndetse numve n'ibindi agiye kuhatubwira by'umwihariko byo hirya no hino. Nagira ngire icyo nshikirije ku mpinduka ziriko ziraba mu biriko bibera mu burasirazuba bwa Kongo. Cyane cyane turaza kuvuga ku biriko bibera ku mupaka w'u Burundi na Kongo aho twita Uvira rero kenshi nkunda kuvuga jewe iyo mbonye hari impinduka mu biriko biraba, kuko mu biriko bibera i Doha ntituramenya neza impinduka bishobora kuzana, ariko icyo novuga ku biriko bibera Doha ni uko ikigaragara neza nuko leta ya Kongo yabijanywemo ku gahato, nico gituma ibishiramwo bigura intege, hanyuma mu kubishiramwo bigura intege ikaja mu biganiro ariko igapanga n'urugamba. Rero icyo novuga nuko
iyo ni ya politike ya 2012 mega 2012 2013 igihe bahenda M23 ngo ibiganiro ahubwo bobo baba mu myiteguro y'ukuntu bashobora kurangiza M23 ico gihe murazi ko utari bwabe AFC. Rero AFC M23 nibaza yuko itogwa muri uwo mutego kuko bigaragara nimba umuntu ajya mu biganiro atabigomba, urumva ibyo kubishira mu ngiro byo urumva ko bizoba umugani. Cyane cyane buriya hari ibintu bibabaje muri Afrika kuko politike iriko irakorwa muri Kongo, politike iriko irakorwa mu Burundi ntabwo ari politike kuvuga ngo batunganirize abaturage, ahubwo ni politike ya sirivi y'ubutegetsi buhari. Ni kuvuga ngo ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutanga ibishoboka byose bugaheba ibyo ari byo byose, ariko kugira ngo bushobore kubandanya kubaho. Bo nubwo abakongomani boshira bose ibyo ntacyo bibabwiye, mu gihe ubutegetsi bwabo bwobandanya nk'uko twumva Tshisekedi ashobora kwitwaza ibiri muri biya biganiro akavuga ati rero kugira bishikwe mu ngiro ibwirizwa nshingiro ritegereza guhinduka. Ibwirizwa nshingiro rero rihindutse nkabona nk'imyaka 4 cyangwa indi myaka 5 akaba ari cagwanira. Rero murumva yuko Afrika tukigowe tukirushe, ko abaturage bose b'igihugu bashobora kuba mu ngorane kugira bakize umugabo umwe yenda n'abamukikije bari kubasangira kumunga igihugu. Biriko bibera rero muri Kongo no mu Rwanda, niyumvira yuko bitandukanye kuko u Rwanda nubwo ruri mu ntambara urabona achievement, nubwo ruhanganye n'abansi nubwo atari ku butaka ariko bari hanze, ariko urabona achievement bikorwa u Rwanda rushishikara rukora byo kuja imbere. Ariko ibyo bihugu bwabyo bitera bija inyuma, butunzi bwabo ni ugusahagura ifaranga ryabo n'ibibazo. Ibyo rero nico kimwe n'ibiko bibera mu Burundi, mu gihe ibindi bihugu by'aka karere biriko biratera intambwe bija imbere, ariko Burundi urabona ko bushishikara buja inyuma y'imyaka 20 ko atantambuko ihereza agahengwe abaturage abenegihugu b'u Burundi ihari. Nico gituma rero ubona ahubwo kubw'ineza ibyo Burundi bubona ari uko intambara yobandanya, kuko buriya intambara ihagaze byogorana ariko kandi uko nako no kwihenda, kuko intambara uko biboneka u Burundi nta parametre bugize bwashobora guhindura rukuru y'intambara muri Kongo. Nubwo M23 AFC yabandanya igwana na Kongo, siniyumvira ko u Burundi hari parametre shasha bwozana. Nubwo hari hiyongeyemo abirigi, nawe akaba yongeye abacangero ba mercenaire, niyumvira nabo nyene uravye imbaraga zari zihari n'ibihugu byari bihari muri biya bice bya Kivu du Nord, hari azaguma yuko nta parametre yaha icizere iyo coalition ya FARDC, iyo coalition ya Felix Tshisekedi yuko bashobora gutsinda intambara. Ahubwo ibyo bikoresho bariko barazana, bariko barayegereza, yaba amaburende, yaba za drone, yaba amasase n'ibindi, niyumvira ko ari yindi financement bariko bazanira AFC M23.
rero nico gituma jewe nta parametre nshasha mbona yotuma AFC M23 igira ubwoba yuko bashobora kwinyaga ibice ibyo ari byo byose, ahubwo iyo ramforo nize bironkere ibindi bikoresho byo kubandanya kugera Kinshasa, nayo ivy'ibiganiro vyovyo nta cizere kinini bishobora gutanga. Ariko nagira ntange ibitekerezo canke se n'uhanura ibyoshika mu gihe leta ya Kongo itokwemera gusinya Washington na Doha. Kwemera gusinya Washington na Doha M23 bishobora kwigora cyane kuko icizere ni gike ko ivyo guverinoma ya Kongo yosinyira ishobora kubyubahiriza. Ariko iciza kirimo kuri AFC canke ku mpande zose nuko baba bagabanije ubuhombe, abapfa, amabije akoreshwa muri iyo ntambara yenda yagarurwa agakoreshwa mu bintu byo guteza imbere abanyagihugu no mu bintu byo guteza imbere akarere na East Africa. Hanyuma ariko mu gihe byogaragara yuko Kongo iri kumwe n'u Burundi boshigikira yuko ivy'amasezerano babivuyemo bahisemo intambara, nubwo amahirwe ari make yo kuyitsinda, ariko ikintu nibaza ko cobaho nuko ubutegetsi bwa Kongo bushobora gutembagazwa. Kandi biraboneka neza yuko ubutegetsi bwa Kongo bw'Kinshasa nibutembagara buzohitana ubutegetsi bw'i Burundi bigatembagarana, kuko ikosa leta ya Kongo yakoze niryo Uburundi bwakoze, ivyo guhindaro imigwi y'abantu bakoze genocide canke bagwanya ibindi bihugu mu karere. Ico rero ni ikintu gishobora gushika mu citege mu gihe ubutegetsi bwa Kongo bwokwanka gusinya ivy'idoha n'ivyi Washington, gutembagazwa ni ibintu jewe mbona nkaho biri hafi, kuko nanone urebye ukuntu ibihugu biri muri konfli biriko biritegura, biboneka yuko bifitiye icizere gike ari amasezerano yose abiri. Hari ibihugu bidashigikiye ari amasezerano ya Washington kubera ishari, biyumvira yuko u Rwanda rwabonye ibintu byinshi ari amasezerano yaruhaye ibintu byinshi, aribo rero benyegeza akariro yuko ahubwo intambara yobandanya biteze yuko bashobora gushigikira ya bloke ya Tshisekedi, noneho bakiyumvira yuko bikunda yuko bashobora gutsinda M23. Ariko icyo bakwiye kumenya, nimba M23 yabatsinze ataburende ata bikoresho bihambaye ifite, uno munsi ikaba yarafatiye muri Goma no muri Bukavu ibikoresho bihambaye birimo n'amadege, kandi iki gihe imaze yarafashe Goma na Bukavu ikaba yarashoboye nayo nyene kwiyuboka n'ubundi buhinga bwa none bujanye n'ivy'intambara, niyumvira yuko amahirwe yo gutsinda intambara kuri bloke ya Tshisekedi ari make. Hanyuma rero nuko ico mbona guverinoma ya Tshisekedi cyangwa Tshisekedi ari hagati y'ururimi ari hagati y'amenyo nk'ururimi. Haruguru agwanira ko ubutegetsi bwiwe bwogumaho, ariko kandi urebye amakosa intwaro mbi yiwe abamwosha ngo ntiyemere, ibyo bishobora kumuta mu rudubi agahitamwo inzira y'intambara. Inzira y'intambara nayo nayihitamwo niyumvira ko izoba ibaye intsinzi
kuri AFCM 23 bishoboka n'abandi nabo boba bayishigikiye. Nongeremwo parametre shasha ko Uganda nayo yemeye kuza kugwana mu ntambara yo muri Uvira, kandi murazi yuko uriya muhungu wa Museveni, General Muhoozi, yavuze ko azogwanya Wazalendo, akagwanya FDLR, akagwanya iriya migwi yose negative ariyo yahondokeye mu Burundi. Kandi muri Twitter yiwe yavuze yuko atantumbero ufite yuko yohangana nk'u Rwanda nk'uko byabaye muri kahise. Birumvikana rero yuko General Muhoozi aje gushigikira M23 muri kiriya gice ca Bukavu ca na Uvira, kumanuka mbere akagura hariya. Muri make uriya Kongo yagumye yiwara gusa kuri Uganda, ariko Uganda yaragaragaje ko itantumbero ifite guhangana n'u Rwanda canke M23, ariko ahubwo ko Uganda ishobora kuba block imwe nabo gusenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ivyo rero twabibonye muri Twitter iheruka gusohoka. Buriya rero Tshisekedi yanka guhangara Uganda, wagavuga ati nimpangara Uganda igafatikana n'u Rwanda na M23, ati nta n'imisi ngahe namara ku butegetsi, kandi na Amerika ntizokwemera kuza guhangana n'ivyo bihugu, kuko ivyo bihugu bwavyo vyitunganijwe neza ha muri gisirikare cyangwa mu ntwaro zavyo, ku buryo ata mpamvu Amerika yoza kwiteranya n'ivyo bihugu, kuko Amerika yiteranije n'ivyo bihugu isa niyatakaje ibihugu vya Sahara, hamwe yotakaza n'ibihugu vya Central Africa na South Africa, ibihugu vy'epfo vya Afrika y'epfo, ndavuga ibihugu vya SADC. Murazi ko Amerika yiteranije na South Africa n'ibindi bihugu bitarika vyo muri SADC. Murazi yuko ibihugu yiteranije na biriya Amerika yiteranije na bihugu vyo muri Sahara bitayumva neza, hamwe yo kwiteranya rero n'ibihugu vyo muri East Africa. Urumva Amerika nayo irigemanga kuko itotakaza ibi bihugu nk'uko Uburayi bwabitakaje. Iryo kosa rero Amerika ishobora kuritakaza ngo iriko ishigikira Tshisekedi, ahubwo Amerika ishobora gushigikira abasenyura ubutegetsi bwa Tshisekedi, ahubwo ikorane n'ibihugu bikomeye mu karere, ari byo bihugu vy'u Rwanda, Uganda na ingabo za M23 zimaze kugaragaza ko ari ubukombe mu bijanye no mu vy'intambara. Ivyo rero nivyo nariko ndavuga ngo ibi byo kutubaha amategeko, kudasinya amategeko ya Washington canke Doha bishobora gutuma ubutegetsi bwa Kinshasa na Bujumbura busenyuka. Uko niko ndabibona, nkuko nari nababwiye kuva kera ko ibihugu by'amakungu bitazoshishikara bikorana n'ibihugu by'intege nke bifite intwaro mbi, kuko ivyo bihugu bitaba bishoboye gukingira inyungu zabo. Ntabwo Burundi, ntabwo igisirikare ca Kongo, hari ibisirikare bishobora gukingira inyungu za investissement manini kandi a long term, tandike Uganda, AFCM 23 n'u Rwanda bifite ingabo zishobora gukingira inyungu z'ivyo bihugu, zaba inyungu z'Ubushinwa, z'Uburusiya, z'Uburayi na Amerika. Ivyo bihugu byarubatse ingabo zishobora gukingira inyungu z'abantu benshi. Erega nimwihende, buriya ibintu byose biba ni kugwanira inyungu, nicyo gituma nimba Amerika ikomeye mu vya gisirikare, Uburaya, Uburusiya, Ubushinwa, no kugira bagwanire inyungu zayo ziprotecting. Nico gituma nkunda kuvuga ngo Afrika yaracerewe,
kuba idashobora kubaka inzego za gisirikare zikomeye zishobora gukingira inyungu za Afurika. Igihe cyose inzego z'umutekano muri Afurika zidakomeye, tuzoguma tuvogerwa n'ibindi bihugu n'izindi kontina, kuko niyo bavuga ngo droit de l'homme, ngo liberté, ngo démocratie, turabona ahubwo ko akaruta kandi gakomeza kakamira. Abafite inkomezi bakuma bacenyeza abantu bato. Iyo rero utagomba gucinyizwa, wubaka imbaraga z'ibya gisirikare n'iby'ubutunzi. Aho rero niho Afurika itarikangurira, kandi ibyo bintu irabishoboye, kubaka ubutunzi, kubaka inzego za gisirikare ku rwego rwa Afurika zikomeye zitavogerwa. Abanyafurika turabishoboye. Rero kenshi iyo Perezida Paul Kagame ariko arafasha ibihugu bimwe bimwe nka Central Africa, Mozambique,